pral. Laih anŭn hmâo tơlơi đĭ kyar, jih jang bruă ta, tơlơi hơdip ta, tơlơi kwưh laĭ kơ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hơbĭt. Anŭn mơ̆n, hlâo kơ jih jang ta či nao, laih anŭn ta lăng. Anŭn ta ƀuh, jih jang hlăm lŏn rŏng lŏn ala anai lu yơh. Tơlơi blah ngă, pơdjai lăm mơnuih mơtăk. Tơm tăk tơm tŭl lu tơlơi tŭ tŭl, anŭn ta ƀuh. Tơlơi truh kơ lŏn hlăm lŏn tơnah anai ta ƀuh lu biă mă. Anŭn. Čar anai či blah čar adih, čar adih či blah čar adih. Djŏp čar či blah, čang ƀu tơlơi tui kơ tơlơi wĭt lăng. Ñu ƀu thâo krăn lŏn tơdang ta lĕ, yua anai ta, ta hơdip pơdang, yua anai ta čang hmâo tơlơi hơdip pơdang yơh mơ̆n. Pô anai mơ̆n. Anai ta ƀuh. Pă tơlơi dleh dlan soh. Tơlơi hơdip tơdrong lŏn tơnah. Čang kơ ƀing ayŏng adơi ta kơsem lăng, laih anŭn ta tui lăng, tui hơduah. Ta kơ mơ̆ng dŏ anai ta anŭn kơtư̆ juă nanao thâo čih thâo anŭn, jing anŭn ta ƀuh. Truh ră anai, đưm dih, ta lĕ čar Russia Liên Xô, ñu blah laih. Ñu phun pơ hlâo. Ta pơmĭn, pơmĭn hlơi, hlơi pô pơblah, ta lĕ tal sa ƀing phát xít. Ƀing Đức, ƀing Liên Xô anŭn tăm, ƀing anŭn ta lĕ, ñu pĕ ƀing klin anŭn tăm, ñu duah čang kơ kre wĭt lăng jih jang ƀing châu Âu anŭn ñu pĕ kre wĭt lăng. Tui ñu hơbôh sat ñu lĕ anŭn arăng kơtư̆ drơi jăn. Yŏng đĭ săn lăng ñu dih arăng huĭ anŭn lĕ. Mơ̆ng anai dơ̆ng truh ta lĕ đưm dih Putin anai. Ta ruai nao kơ tơlơi Putin hăng Ukraine anai. Ñu jing hĭ ta lĕ gián điệp pô phung kơnŏ, ta lĕ phung kơsiăm đing, anŭn anai phung kơsiăm đing dah, ta lĕ Soviet. Anŭn. Truh Soviet mơ̆n ñu ƀu dưi kơ kre wĭt lăng ñu pơđam mơ̆n, pơđam lăng jing. Yua ñu pơđam, ñu jưh dơi lĕ ñu mă pran jua, ñu tơtăm dơi mă pran jua kơtang đơ̆m jing phung tŭ kơ phao ta lŏn tơ̆ng. Anŭn yơh ƀing Ukraine, ƀing anŭn Latvia, Litva, ƀing Kyrgyzstan, Afghanistan, anŭn ƀing ñu mơ̆ thâo lăp jih, anŭn yơh. Ta ƀuh, lĕ truh ñu dơi, truh ñu ngă, ƀing dơ̆ng phung tŭ, phung phao, dih truh, ta lĕ ƀing anŭn, Gorbachev, ƀing anai dih anŭn ngă khua djai jih truh Putin anai jing đĭ. Đĭ lĕ ñu jing phung tŭ, phung phao lĕ dih ñu. Anŭn yơh ta ƀuh lu yơh, ta lĕ âm mưu, ta lĕ ƀu kŏ ñu jing nơ̆. Ñu pơmĭn anŭn ñu anŭn nao phă jih. Apui hlăm anŭn, kơ dưr čar ñu čĭ kơ ƀing anŭn. Ta lĕ ƀing khối Europe, mơ̆n ƀing ta lĕ châu Âu ñu pĕ EC anŭn ƀing EU, anŭn EU, ta lĕ EU, ñu lĕ EU, EU. Anŭn yơh. Jih jang ƀing čar anŭn ngă anŭn ñu jing ñu sĭ ri biă mă, ta ƀuh ri biă mă. Geh, kơ jih jang. Anŭn yơh, truh ƀing Đức ƀing anai dih mơ̆ dleh ngă mơ̆ dleh duah anŭn ƀing apui châu Mi, Prang, Canada anai dih dơ̆ng ñu mơ̆ mă truh ƀơi Arab Saudi. Mă hnong ngă. Truh anŭn ngă ñu pơmĭn anŭn ƀing čar anai, châu anai, lĕ apui anai, ta lĕ than đá. Lĕ anŭn ta lu mơta ñu mă. Pơ than đá anŭn ƀu gơ̆t ñu jing, than lửa ñu pĕ anŭn, than đá, than lửa ñu pĕ anŭn than. Ta lĕ hơdang, hơdang, hơdang lŏn, hơdang lơgŭ anŭn. Jing gơ̆t ñu ngă, tŭ mơsai ngă công ty, ngă lĕ dih djăp anŭn ta ñu jing. Jing hĭ, jih khối ƀing châu Âu, EU anŭn ta lĕ rơnŭk Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump ñu ngă khua, Donald Trump ñu ngă khua anŭn jing hĭ. Ñu laĭ mơ̆n, anŭn yơh ƀing khối EU ñu tlao, ƀing ta lĕ ƀing England lĕ ƀing ñu tlao ông Trump. Truh anai ñu ƀuh yơh, anŭn ñu lĕ ham ih pô thuốc mơ̆ dram gơnam ƀĕ anai kơ ƀing gih dih ñu. Mă anai dơ̆ng ñu mlih tơlơi hơdip tơlơi anŭn dih mơ̆ truh anai. Mă ih sa jâo anŭn duă Đức anai dih dơ̆ng anŭn dơ̆ng kăt djăp anŭn ta truh anai anŭn ñu ngă răm ƀuh yơh. Mlih tơlơi hơdip mơ̆ng sang apui. Tơdah anŭn ñu, anŭn ƀing anai tĭng anai. Đưm kơ čar ta lĕ German, tơlơi Anh, tơlơi England ñu pĕ lĕ German, tơlơi Yuan lĕ Đức. Hơklah kơ Liên Xô, hơklah kơ anai. Ƀu djơ̆ lĕ Donald ñu či blah, blah anŭn, tơdah ñu blah tui Ukraine mă. Đô, mơ̆n, ƀơi anai, mơ̆n đô, ƀơi anai. Jĕ tơ anŭn, Moldova, Moldova lĕ nao kơ Litva, Litva, Estonia lĕ dih blah hluh nao pơ anŭn, Leningrad anŭn, mă jih phu thuốc Liên Xô lĕ dưm ƀing anŭn ƀơ̆t, ƀơ̆t Pháp mơ̆ hră mơar mơ̆ brơi độc lập ñu lĕ, hlơi brơi ñu. Anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn ñu blah Ukraine dih anŭn yơh arăng ƀu lui ƀing Romania, ƀing Latvia, ƀing Litva anai dih anŭn eo, ƀing anŭn ñu kơ ta phit, čŏng phit. Ta dlưh čar dih anŭn ƀing anai anai răm yơh ƀing anai anai anŭn lah. Ñu ngă, anŭn ñu lông dlăng. Ta ƀuh. Anŭn yơh gir kơ dih anŭn dih, ta ƀuh lông dlăng tơ ngă. Tơlơi blah ngă djai lĕ ƀôn sang, dlưh lĕ sang hră, sang mă, lăng dih dâo anai dih dlăng. Ƀu djơ̆ ta, tơlơi blah anŭn yơh ta ƀuh. Sa tơlơi rơngot biă. Anŭn yơh. Čang jih jang ƀing ayŏng adơi ta, anai dih ta anŭn. Čang rơmang lĕ kơ tơlơi mlih kơ mrâo djŏp mơnơ̆ng ta bruă tơ ngă. Anŭn yơh. Ta ƀuh tơnap biă mă. Anŭn yơh ta pơmĭn nik. Nik tui jing bruă. Čang kơ jih jang hmâo tơlơi pơmĭn anŭn. Ta ƀuh tơnap biă mă blah ngă ƀing djai lăm anih anai, ƀing djai lăm anih dih, ƀing djai dih. Ta mĭn nik lĕ, truh anai blah ngă lĕ dih dơ̆ng. Mrâo anai anŭn ñu lĕ anŭn, tơdah lĕ Ukraine anŭn mơnă mơ̆ tơdrong anŭn lĕ. Hmâo tơlơi truh prŏng, tơlơi hưt hưt kơ Ukraine anai dih ñu lĕ. Anŭn yơh, ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ truh hrơi tơkeng ñu, hơdơr hrơi tơkeng ñu, Ukraine mơnă, dlưh tơdrong. Anŭn yơh mơ̆ng anai anŭn ñu mơnă, anŭn ta lĕ, thâo lĕ, tĭng lĕ 84 čar. Mă 25 boh lĕ phiơr Iran ñu pĕ lĕ phiơr anŭn mơ̆ pơm gak anŭn. Tơlơi England, English ñu pĕ lĕ drone. Anŭn ta ƀuh. Pĕ anŭn yơh, Ukraine ñu dưi mơnah đĭ 40 tŭm čar mơ̆ mơnah tơlơi, ta lĕ ƀuh. Ñu pĕ anŭn ta lĕ, dŏ ñu pĕ anŭn, hành trình ñu anŭn. Pĕ anŭn hành trình ñu mơnah lĕ jih 40 tŭm čar, 40 tŭm čar. Lĕ ƀơi anŭn yơh lu ƀing jŏng đa lĕ ƀing ñu pĕ chuyên gia, ƀing kơnuk kơna anai dih ñu tơña. Ñu drone, ba anŭn pơm tuh phao. Anŭn lĕ ñu pơm phao pơm tuh ñu anai hrŏ kah. Anŭn yơh nhà chính trị tơlơi mơ̆ng Mi ñu lĕ wĭt. Ñu lĕ anŭn năng ai ñu hrŏ yơh. Ta ƀu hrŏ ôh kơ ñu yua mơ̆ dêh phiơr mơ̆ng gak, anŭn dêh mơ̆ng pơm gak. Anŭn năng ai ñu hrŏ lĕ, ñu lĕ đăm huĭ yơh. Năng ai ñu hrŏ. Anŭn yơh mơ̆ng anai dơ̆ng G7 ñu hmâo tơlơi họp kơ ƀing prŏng mơ̆ G7 lĕ. Čar prŏng mơ̆. Anŭn yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng ta lĕ yua wơ̆t ñu họp, ta dih anŭn brơi dih anai ta lĕ lơ 10, mlan 10 anai. Ñu sung blah lu biă mă. Anŭn yơh, hlăm čar Belarus, jing Belarus, jing ñu lĕ, ta lĕ ƀing phung hơđeh, phung čơđai, ta lĕ phung ling kơhan, čar, yơh ta lĕ, ai ñu sil anŭn pô, ta lĕ huĕt. Yua ta lĕ pô tŏ tui kơ Putin. Anŭn ñu lĕ djru brơi kơ anŏ Belarus lĕ pơm tuh ta lĕ hạt nhân anŭn hmâo mơ̆n pơđĭ anŭn pơdêh phiơr ñu lĕ Su 24 anŭn lĕ anŭn dưm kă dưm lĕ dih čih. Anŭn yơh mtrŭt msar anŭn. Čang kơ čar anŭn kơ sung ñu blah tŏng ñu blah Ukraine anŭn yơh. Duah lăm nơ̆t duah anai dih Putin ngă anŭn yơh ta ƀuh lu mơta. Anŭn yơh mơ̆ng anai anŭn. Ƀing čar Romania, ƀing Latvia, ƀing anŭn Estonia anŭn klĕ mơnư̆ čih ƀuh, ngă mơnư̆ mơga čih hăng čar Belarus anai. Anŭn yơh, Belarus dơ̆ng lĕ prăk tơi ling kơhan lĕ dih blah, blah ñu lĕ. Blah hăng Romania yơh. Romania lĕ anŭn kơ Litva, ƀing anŭn Litvia anai, ƀing Estonia anai. Anŭn yơh ƀing anŭn ñu lĕ. Belarus ñu lĕ anŭn. Nâng cao ñu lĕ, nâng cao tinh thần chiến đấu để lĕ anŭn lĕ ta đánh thức ñu lĕ. Anŭn yơh. Ñu lĕ tlâo boh čar jơgah ta. Litva. Lĕ anŭn lĕ Romania. Lĕ anŭn Ukraine. Anŭn yơh. Ñu lĕ anŭn sẵn sàng tinh thần, ñu lĕ brơi ƀing ling kơhan lĕ dih. Prăk tơi lui ñu lĕ. Thâo krăn. Anŭn yơh jih jang anŭn lŏn anŭn čar. Anŭn yơh ơi ta lĕ Macron čar ai misil anŭn prang ñu lĕ, anai ñu lĕ. Tơdah ih nao hrŏm Putin, mŭt hrŏm Putin, ih hmâo sa tơlơi truh prŏng biă mă. Anŭn. Hmâo tơlơi truh prŏng biă mă, ih reng mă. Anŭn. Tơdah ñu blah anŭn tlâo boh čar anŭn, ñu mơnah anŭn pơ čar Rumania, pơ Rumania anŭn tơpul gah ñu. Tơpul anŭn, tơpul gah NATO, Latvia, ƀing Estonia, ƀing Estonia, anŭn Ukraine ƀu djơ̆, samơ̆ Rumania. Ta ƀuh. Rumani lĕ čih ling kơhan anŭn, ƀu phao kơtong, ƀu tŭk đĕt, ƀu tŭk prŏng, ƀu lĕ čih lĕ biên giới anŭn. Dŭ lĕ ƀing Latvia, Litva anŭn, anŭn. Pơ Ukraine anŭn ñu phòng thủ ƀơi ñu tơnăn, pơ lĕ Belarus anŭn lĕ brơi mưn čar anŭn lĕ brơi anŭn Russia anŭn lĕ mŭt anŭn ƀơi anŭn. Djă anŭn ƀu tŭ ƀu phao anŭn yua anŭn ta lĕ čar anŭn mơ̆ blah mơnah anŭn, ta lŏn čar kơ tui tui anŭn lŏn čar. Mă čar arăng anai mơ̆n mơnah anŭn tui sĕ sa ta pô mơ̆n anŭn blah. Tui hiệp ước ta lĕ ƀing anŭn. Anŭn tui đồng minh tui mơ̆ samơ̆ arăng yap ta sa yơh. Anai lĕ jing anŭn lah. Anŭn yơh. Anai lĕ rŭng tui mă anŭn mơ̆ tơlơi truh kơ tơlơi blah. Tơlơi huĭ kơ blah prah prong tui. Anŭn yơh hrơi anai jing hĭ hlak, mơ̆ng sa mông anŭn, sa mông tlam anai ƀing čar ta lĕ tơpul ñu pĕ G7. G7 ñu mơ̆ klơi ƀing prong kơ čar Thái anŭn. Anŭn yơh. Lu arăng laĭ kơ ƀing Putin anai dih anŭn yơh. Ai ta lĕ ƀing Mi kơ trŏ, ai kơ krai wai lăng mơ̆ sang ta lĕ Kremlin anŭn ñu lĕ. Mơi prăp pre lĕ či, mơi sẵn sàng đối đầu hăng ƀing tơpul đôi G7. Ta lĕ G7, ta lĕ G7. Anŭn kơ ta lĕ Mi lĕ G7 anŭn. Anŭn yơh ta lĕ anŭn G7 Yuan kơ pĕ anŭn. Mơi prăp pre lĕ, mơi prăp lĕ, mơi mơ̆ huĭ kơ, mơi djăp kơ. Anŭn Joe Biden ñu lĕ, čơ̆ng ƀuh hăng ƀing anŭn Liên Xô anai. Ƀuh anŭn lĕ ƀing Joe Biden anai. Anŭn yơh, jing hĭ ta lĕ anŭn pơ G7 anŭn pô sa, ñu mơ̆ Joe Biden, mơ̆ Mi lĕ Canada anai mơ̆. Ñu mơ̆ truh kơ Nhật Bản anai. Italy anai, lĕ Prang anai, Jerman anai, England anai, tơjuh boh čar. Anai ta ƀuh tơjuh boh čar. Čar ƀing mdrŏng tal sa tam anai. Mdrŏng tal sa tam anai pĕ lĕ G7 anai GDP, GDP. GDP anŭn ta lĕ ta đứng đầu thế giới tam anai ƀing anŭn. Anai ta ƀuh, anai hŏk kơ anŭn, anŭn lĕ mơ̆ huĭ kơ yơh. Samơ̆ arăng hŏk kơ blah lăm mư̆ lăm gih, lăm hik lăm čih wĭt anŭn yơh. Rơ̆ ƀing ta, anŭn yơh ƀing ta čơ rĕ. Ta mư̆, anŭn yơh, tơm jing, anŭn yơh ƀing ta rĕ. Mư̆, ƀing jŏm dơi bơnai anŭn pơtơđa, yơh, lu yơh ƀing ta lĕ ta yơh tlê anŭn ƀing mơi anai. Jing hơta anŭn lĕ, ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam. Jadi, sang ta lĕ, pĕ quốc tịch Việt Nam. Ñu pĕ, nationality anŭn lĕ Việt Nam, nationality. Nationality Việt Nam. Samơ̆ ta lĕ ƀu djơ̆ Việt Nam, ƀu djơ̆ Việt Nam, ta lĕ Yuan anŭn. Kơkuh lĕ tơjuă yơh Syria mơ̆ mơ̆n. Pơ Syria anŭn Putin anŭn mơ̆ mơ̆ tơtlaih hăng Syria. Tŭ ư Putin lĕ thành lập pơ ñu lĕ nước Donetsk, Lugansk anŭn ư mơ̆. Pơ anai Syria bơnai mai, tăm ƀing Russia, ƀing Ukraine, ƀuh ƀing anŭn, ƀing ta anai Việt Nam, ngă blŭ ôh. Lĕ ƀuh Syria, ƀing ta lĕ khul Chin, ta lĕ ƀing čar Khač blŭ. Ƀing anai ƀing djai ñu. Plĕ hră anŭn plĕ čang lĕ Liên Xô blah, tŭ ư tui hăng čar Liên Xô čang. Chúng tôi tôn trọng theo một cái chủ quyền của bạn, ta lĕ tui hăng ih čang. Jing ta ƀuh, jing anŭn yơh ñu, ta lĕ ƀuh ta ñu pơhiăp. Anŭn kơ ƀuh, rơngot kơ ta. Ta anŭn đuaĭ kơ Yuan pơdjai, tơjuă ngă sat ƀai, ta čăm ƀing tơ̆ ñu ta, anai dih ta samơ̆. Ñu laĭ kơ ta dơ̆ng lĕ Việt Nam, ta tơ yơh Việt Nam original, origin. Ñu ethnic, tơm ñu pơtă ethnic. Ƀu mă. Anŭn sa lĕ čih čang ƀing ayŏng adơi ta, anai dih ta, čang thâo sang mang anai dih anŭn yơh. Ta ảnh hưởng lu ƀu mă. Kơmlă, tơlơi pĕ lu, tơlơi sat ƀai. Anŭn čang hăng pă ta či. Anŭn lĕ pơnăp. Ta čang kơ ngă hiam, čuh hiam, čuh lŏn hiam, kơ mơnuih ƀôn sang ta pô, jih jang lŏn hơdip. Ƀu sa rơngot snăk. Anŭn. Anŭn kâo ƀuh. Tleh. Čang kơ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang, tơlơi ƀing nik kơmrâo anai dih. Anŭn lŏ pô lăng anai, anŭn yơh, yơh kâo laĭ, ta jing mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam. Samơ̆ ta lĕ hmâo ta lĕ hră mơar Việt Nam. Ñu pia nationality anŭn. Yuan pia quốc tịch, nationality anŭn. Săn sat, tơlơi Thái săn sat. Anŭn. Jing hĭ gleh. Arăng ƀu blŭ arăng mĭn ta, ƀu mơnuih ƀu hiam mơ̆. Lĕ Việt Nam. Kơ ƀuh lĕ ta blŭ, tơlơi arăng blŭ, ta blŭ. Anŭn lĕ mơtao brơi hơdip ƀing Trung Quốc, anai Việt Nam, anai Syria, brơi ñu hơdip. Čang kơ ñu djai jih jang. Sĭ mă ñu brơi kơ Putin, brơi ñu djai lŏn čar ñu. Kơ lĕ kơ kơnung djuai lŏn čar anai dih luč jih tơlơi blŭ, luč jih tơlơi hơdip ta, phong tục tập quán anai dih, sang hră anai dih luč jih. Anai kơ pơmĭn čang mă. Ta ƀu djơ̆ anăm ôh ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ anăm. Ta pơmĭn ñu pơmĭn ta anŭn. Lŏ kơ čang čih anai. Kơ bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta, lĕ anŭn pô hmâo hmư̆, lĕ anŭn krăp hmư̆, lĕ dih anŭn sa tơlơi hrơi sa pral hŏk mơak, lĕ anŭn mơnap jih jang tơlơi hơdip ta đĭ, lĕ anŭn bruă ngă.